Vive le système français. Alors aujourd'hui, un petit coup de gueule. Voilà, ça fait trois semaines que j'ai un petit jeune à l'essai. Pour mes livraisons, deux heures par jour. Et bien le problème c'est que je ne peux pas lui faire de contrat. Parce que ben, il n'est pas français. Il a des papiers pour résider du mauvais côté de l'île. Mais pas travailler du côté français côté français pour deux heures par jour de livraison ça n'intéresse personne voilà avec le système français qui va bien où tout le monde récupère soit du chômage soit du rsa pour ne rien faire et ben je finis sans employé c'est très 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 frustrant ce gars là en plus il travaillait bien il avait envie de bosser il venait à l'heure tous les jours il se plaignait pas il livrait même quand il pleuvait ben voilà je suis obligé de m'en séparer demain parce que ben, c'est pas légal voilà donc du coup semaine prochaine je me retrouve avec un seul livreur et ma serveuse qui va peut-être faire des livraisons en voiture mais en voiture elle est tout le temps dans les bouchons donc je la paye pour être coincé dans la voiture avec de la bouffe c'est pas rentable du tout et du coup je suis obligé de faire son travail donc ça m'énerve c'est de l'argent foutu en l'air les moment donné il va peut-être falloir arrêter de donner du pognon à tous ceux qui ne prend le rien et en donner peut-être un petit peu plus à ceux qui veulent bosser alors ça fait un an que je recherche un livreur en plus en un an toutes les personnes qui m'ont contacté en avoir une cinquantaine sur les 50 qui m'ont contacté il y en a peut-être deux qui se sont déplacés au restaurant pour venir me rencontrer tous les autres n'ont jamais daigné répondre sur ces deux-là, j'ai fait un essai. Le premier, il s'est pointé le premier jour. Il était déjà en train de boire de la bière. Deuxième jour, il arrive en retard. Troisième jour, il est malade. Le week-end passe. Premier jour de son contrat, parce qu'évidemment il était un peu en essai avant. J'avais pas à lui faire un contrat, vu que ça coûte 200 euros pour faire un contrat s'il reste pas plus de 3 jours. Je suis pas une usine Afrique non plus. Donc le premier jour de son contrat, boum, bah il peut pas venir. Il est malade encore, le hein, pauvre. Pas facile la vie. Hein. Ensuite, quand il daigne venir travailler, finalement, bah, il pleut. <laughs> bah il pleut, bah il va pas aller livrer sous la pluie. Hein quand même pas hein. on va pas se mouiller un petit peu parce qu'on est payé pour livrer bah non donc bah, ce monsieur là bah évidemment euh, à la fin du contrat euh, étonnamment je ne l'ai pas renouvelé bah oui mais du coup je me suis retrouvé encore en galère avec un livreur en moi donc j'en ai trouvé un deuxième alors celui-là il venait de loin puis un jour il avait mal au dos il a décidé d'arrêter de venir il est venu le matin, juste avant l'ouverture du restaurant. Et j'avais déjà des livraisons prêtes à livrer. Et puis il est venu juste pour me dire, ah bah non mais en fait je travaille pas aujourd'hui. Puis d'ailleurs j'arrête de travailler. Je lui dis mais tu sais que t'as un contrat. T'as un contrat, donc bah tu peux pas arrêter de travailler comme ça. Hein en plus t'as pas de justificatif, t'as rien du tout. Donc il faut au moins que tu me fasses une lettre pour rompre ton contrat. Ah bah, oui, bah il a disparu. On l'a jamais revu. Tout va bien c'est normal après j'en ai eu un autre alors lui il est resté qu'un jour il bossait bien mais bah évidemment vu que c'est qu'un contrat de deux heures par jour et bah, il a trouvé mieux ailleurs Donc, euh, bah, je l'ai perdu encore euh, bêtement et puis bah, le dernier là, de celui dont je vous parlais et celui-là je peux pas le garder alors qu'il travaille bien aussi commence à être compliqué hein, de travailler vive le système français Allez, on va terminer sur une chose positive. J'ai pour la première fois en 6 ans une de mes connaissances, famille incluse, qui vient me voir là où j'habite. Voilà, donc euh, bah, elle arrive demain avec son petit copain. Ils vont passer un week-end avec nous. Et voilà, c'est la première fois en très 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 longtemps que quelqu'un daigne se déplacer pour venir nous voir. Donc c'est très agréable.